The District Youth Affairs and Sports Officer Thoubal amadi Khelo India Center KICTT Thoubal anina punna sinduna Thoubal District Table Tennis Association Thoubalgi Indoor Stadium da ngarangdagi hauraduna numit nini chatharakiba ASMITA City Table Tennis League 2025 ngasi Loisinkhre Khelo India gi makhada Thoubal District asigi apunba nupi macha sanarai kuntra manga romna sarukyaduna chathakiba league asida under 11 gi oina Thoubal wang matabadagi H Malem Nganbi under 13 gi oina Thoubal Ketri Laikai dagi CH Alia under 15 gi oina Thoubal Ketri Laikai dagi Rian Ningombam amadi under 17 gi oina Thoubal Athokpam dagi Ke Balana mathangsina ahanba manasing fangba ngamki Loisinbagi thoramda YAS ki director KSH Umananda Naika Manipur Ministry of Yas ki state director L Marzit Kumar District Youth Affairs and Sports Officer Diaso Thoubal Devin Moirangthem amadi TDTTA gi president su oiriba Sai NERC Takiel Imphal gi retired Assistant Director Konsam Michael Singhna Presidium Member Singh oina sarukyaduna makok mathang taraba sanaroi singda mana mathum sing yenthokhi sanaroi singda mana sing yenthokladuna Yaski Director Ketrimayum Umanandana haikibada table tennis masanada Thoubal District asisu atai district singdagi tadana leiri afaba sanaroi kaya leiramba asi apenba poi Khelo India Excellence Center mahangdokba yananaba association na henna faba sanaroi kaya makhatana puthoknaba hotnasi leiriba infrastructure asisu henna fagatnaba hotnasi department gi maikaidagi pangba yaba mateng pangge haiba wafam sing fongdokhi